Hebrew 13, 15 khou kum salou e. Kum thena, aniu Jisu paan rui Ravguangc ta thuanmei hei, aniu ram khaeng swna kat tan tan bam di kho. Aniu muang rui kazanc ta ndauhna thuan di kho. Na Ravguangc lat swlou, mi guay khou siamlou sw di kho. Mi hei thuankumei lam khou e. Sa e birthday tingkum 10 tangmei khang ta thuankumei. Aniu panty gaymei tiiloumei khang ta thuankumei. Puipu gaymei tiiloumei khang ta thuankumei. Pou kapei gaymei tiiloumei, kaikhun gaymei tiiloumei khang ta aniu thuanku bam khang kage na. Masan da tuang ni e. Kumlana thuankumei twmei hei, twmei si cho twmei tha. Mi Ravguangc ta kalummei tuang the. Aniu ram khaeng swna kat tan tan bam di kho kum sa. Hei e, thuankumei hei, aniu kalummei tuang ni the, worship swmei tuang ni the. Thuankumei twmei hei, Ravguangc na kha tuang the. Ata puanna, aniu tingkauh thangc ni thuankuna bam. Sa e mi tuang bam kani khou na ram the, kum sa guang nimei, tingkauh ni thangc ni, aniu thuankuna Ravguangc ta puanna bam the. Bam dena mi hei worship swmei tuang, Ravguangc ta thuankumei tuang worship swmei tuang, kalummei tuang e. Latku de, 22 tuang, 4 khou kum sa e. Ringhpouc ta pingmei khatni niamhmei swan, lanv tumpouhmei khatni panty singmei e. Aniu birthday khou panty sing ni kalum the. Kumna, tarik kamei tuang panty khatni kalum the. Guang dat nimei panty khatni kalum the. Mi hei sa e birthday pou rui ni sa tuang the. Ravguangc ta pingmei, twmei ravchaptatmei ta sa. Rav nai, Ravguangc nai, tanmei Ravguangc nai, ata damcloumei Ravguangc nai, ata kasiamhloumei Ravguangc nai. Kapui zaeng khou rui na, kata chakhwang swna, kata ping a, ping a twmei chakhwang swmei ta sa pi tuang the tuang e. Ravguangc nai ding e, ai saram nuh mak ge. Ravguangc nai ding e, ai kaihou nuh mak ge. Ravguangc nai e, ai paap ta nuh mak ge twmei tei kumna nai pi tuang the. Kum ti pi zaeng khou rui na, Ravguangc ta pingmei twmei hei, ravchaptatmei ta sa pi tuang the, chakhwang swmei ta sa pi tuang the. Kummei khou tei thu Ravguangc na suaihiamlou the. Heikumna kaneimei point rui na niamhmei twna kum sa. Ringhpouc ta pingmei number one the. Ravguangc hu khou niamh kaimei twmei number two the. Kumna niamh kaimei Ravguangc, aniu hei, aruh khou Ravguangc nai e tw tei thu aniu rui na niamh kai ni the. Kumna sa ki Ravguangc ta thay makmei thu, ai rui de, ai rui de twna Ravguangc ta ni thay dat mak khe, Ravguangc rui na taanv talou bam ti sini thay dat mak khe, kum tina chau thuanna bam ti pi zaeng hei tei thu Ravguangc rui na nuh makmei tuang ni the. Chau thuanmei twmei tei thu Ravguangc rui khat sini nuh mak khe, kum sa ki niamh kaimei khou tei, swan nai the tu e, suaihiam nai the tu e. Kummei tei thu Ravguangc ta pingmei, khatni na niamhmei, swan thu tabui cho. Mi hei swan swna nai the. Ravguangc hu khou niamh kai the. Ravguangc ta kiu chakhwang swna bam e thei, swan swna aniu phang puni the tu e, Ravguangc lan di the mi hei. Mi kiu thu tabui cho. Kandih khou hei sandui salanmei phuna bammei tuang the. Kandih kabam guay khou sandui hei ta lana bam guay tuang the. Kumna sauna bam nung khe. Kum ti pi zaeng khou, kakhang kakhang, sandui salan the, tana bam guay tuang the. Number one khou thu tabui cho tw the, lan twna kum sa. Sandui salan hei, aniu rui na phu bam tina ni phu tang tuang mei kum sa ki Ravguangc rui na tiimei tuang ni the tu e. Kumna sa e, galauna ta makuat khou ni sandui salan kage nai ding the. Kumna aniu ravchaptatna lung khang, khatnina nthuihmei, mi tuang baan khatni khou ni the, tingkauh khou ni the, nthuihna lung nimei twmei hei, lan tei ni kazauh the, sandui ni kazauh. Aniu sandui mak kummei ganv khou, Ravguangc khang ni kalou ngam mak de. Ravguangc khang ni taanv talou ngam mak de. Kum twna, Ravguangc ta pingmei khatni niamhmei swan ra tabui cho, sandui salan ni, sabi saba mak nga ti khang ni the. Thakumhmei ta kauloumei hei, kakhang kage naimei tiilou pw khou lwmmei tip hei hei na kumna tat the. Rav ta than makmei kummei chap ke, thakumhmei Rav ta than makmei nunc thu, sandui salan tiilou pw sini kamei rui tai ngam ta tuang de twna. Kumna sw the, kum khou ruina, katuang sandui tei ruina kata zay lana, katuang panty sw kasi namei ni nai e. Kum chap ke aniu Ravguangc ta kiu ping a bammei thei, niamh lana Ravguangc nai ding e twmei tei bammei tha nang khang sandui ni kaina tiilou, tai pu ngam bam the, kai ta ni tuang the, mei hei the. Kumna kaneimei khou ruina tabui cho, champouhmei, maansei e honor, chakhwang tei ni phu the. Meic gaymei ruina chakhwang swmei lulung khou lung kha ni hei the, kandihmei ruina phuna bammei. Sandui salan ni number one the. Kaneimei khou tabui cho tw the chakhwang. Meic gaymei rui kata hei minister ding the twmei kumna ka tei, heikumhmei pu ding e twmei tei chakhwang swmei tei meic gaymei rui khou tei nai e. Heikumhmei champouhmei, Rav ta thaymei ta champouhmei twmei thu, kaniw hei ku hei hei kan bam the. Ravguangc na thaymei nunc, pingmei nunc, khatni niamh kanmei nunc guay ta thu ku hei ku hei kan bam the. Meic nunc na ni chakhwang sw puni the, kumna champouh puni the. Mi hei kandihmei rui ni taanvna bam e, kumna sa Ravguangc khou na ruina kummei champouhmei lou tow pui tuang e, tw tuang e. Kumna nkhamhmei khou khatni kathumhmei khou tabui cho tw the, panty lungsingmei. Ravguangc tuang suaihiam tw bammei hei tabui cho tw the, panty lungsingmei, kailiangmei, meic gaymei ruina kahawmei machunmei ki hei ra the. Meic gaymei panty lungsing ni the. Meic gaymei tingkum phay ni lungcnimei rana the. Kumna ringcsaeng a ring bammei tei, gaanvsw gaanvdaih ni kahaw e, kalau nunc ni kahaw e, meic gaymei kahawmei tuang the. Kumzaeng, ringhpouc ta pingmei khatni niamh kaimei swan thu tabui cho tw e the, panty lungsingmei ni tiilou the. Aniu ruina kahaw liangmei, number one khou sandui salan the, number two khou champouhmei the, number three khou panty lungsingmei. Mi hei Ravguangc khou rui guang pui tuang the twmei sa e. Aniu birthday tuang tingmik khou kumna ningtowlou khou abungc hei, tau aniu huay niw huay nailou kan the. Mei hei Ravguangc ta ping thaymei pu swna lungc kan ni tho, niamh thaymei pu swna lungc kan ni tho. Kumna tau hei, sandui salan ni pham phana Ravguangc ruina tiiloumei sw diu. Kumna tau hei meic guayna rui ni champouhmei pu swna lungc guang diu khang aniu huay nailou kan the. Kumlana katuang panty ni lungsing a lungc khang, ringcsaeng a ring bam kaniw khang, kandih pi guay khang suaihiam phungc guangmei pu swna lungc kaniw khang tei aniu huay ni huay nailou kan the. Kumna mi na ti hei aniu ramh khat sini sw than mak ge, cham ni chamlou than mak ge, ramh sw ngammei tuang mak ge. Kumna sa Ravguangc ruina zingbangc kalang kadanlouna, gaenglouna sai tingkum ruh ni tang ni the. Kumna katuang panty sansaeng hei Ravguangc ruina changdaylouna bammei the. Ta sa bammei tuang point guay hei Ravguangc ruina kakhang kaina tiilou puni the, suaihiamlou puni the twmei salou pui tuang the. Chulou thaloumei guay khou Ravguangc ruina suaihiamloumei sw di tho.